Берриге а болх Деле кховдабай. Хьайн син паргӀат а хилий, нахаца велавелла хилалахь. ХьагӀнах ларлуш, массо а бусулба стагана дика болх лууш хилалахь. Хьуна Дала цӀе тоьхнарг хьоьга кхачаза дуьсур дац хьуна, дерриге а дуьнено хьоьца къийсахь а. Хьуна ца доьгӀнарг, хьо мел воккха эла велахь а, хьоьга кхочур дац хьуна. ХӀара дуьне а, кху чохь мел долу хӀума а, стигланаш а, цу стигланашкахь мел долу хӀума а кхоьллина Делан керахь бу хьуна рицкъан болх. Мотт хуучунна а, ца хуучунна а, куьг-ког долчунна а, доцчунна а, лаьтта тӀехь а, хӀорда чохь а мел долчу хӀуманна шен-шен хенан рицкъ дӀакхачош волчу, къинхетам а, комаьршо а йоккха йолчу Делан лай хьо хилар диц ма делахь. Цу Далла тӀе болх а биллий, хьайна деллачу ниӀматашна хастам белахь, рицкъангахь хьо Цо сов воккхур хилар шеко яц хьуна.